Понедельник заьӀира йогӀум ю, хӀара бензопила. Или стиральная машина, мотор ю. 30 градус тӀехь ир ю, заьӀира ечу хенахь. 90 градус ю, хӀара вукху 30 градус ю. Даса агӀор шайн градус нисъеш дӀагӀолла. Зуб къоргу, къоргал регулировка еш ю. Фиксатор ю. Иштта система кхунна. Мощность 180 ватт ю, 220 вольт. Чиркх бу, Ӏаьржуш гайта. Къоргаллин проверка муха ю? ХӀоза тӀе, схьа хӀокху киртиг тӀе, иштта карточка а дилли, иштта хӀо тӀе яхий, хӀо зуб высота хӀо карточкане терра елахь, глубина нормально ю. ХӀо мегафон билан бен яц, карточка толщина дечка йоккхур ю цо, иштта дича. Иштта. Иштта регулировка йоккху цо. Къоргал йоккхуш регулировка еш хӀара болт ю хьуна. Иштта система ю. Кхин цхьа хӀума ду. Иштта заьӀаш иречара, иштта хӀара санна иштта жима елла, яа елла йолу заьӀ ире ца ло олуш хаза хир ду-кх шуна хьалхо. ХӀара цӀена зуб ю, хӀара яа елла зуб ю иштта. Гой шуна. И хӀунда олу цара иштта, хӀара яа елла йолу зуб иречу хенахь хӀара хӀума йохайо. Гой шуна. Раз яийна. ХӀара хӀума йохайо. Цундела олуш ду иза, ира ца елла аьлла, иша йоха ца яй. Ткъа цундела аса иштта йоха ца яйта, аса хӀун дина, иштта дӀасататтар долуш регулировка йолуш йина хӀара пружинаш тӀехь. Иштта. Иштта. Лифте дӀайоккху цо, плюс иштта хьайна лаьачу хӀара дӀаса а озало хьуна. Цундела олуш ду и цара, яа елла йолу заьӀ ире ца ло алий. Ткъа заводскойчун ца хуьлу иштта регулировка йолуш долу система. Цундела церан хӀара хӀума йохайо. ХӀара аса иштта яа елла заьӀано хӀун до гойтуш иштта яа яйтина цуьнга, хӀара хьал доккху цо. Каждый раз яош, яош галйоккху цо. ХӀара нисса хила езаш ю хӀара. ХӀара заьӀ къоргал йоккхуш регулировка еш хӀума бу иштта. Цундела олуш ду и, короче, ире ца ло алий. Яа елла галъяьлла чарх нисса муха. Цех дӀаяккхий. Опять алмазный дискайций. Алмазо чӀогӀа дика точить йо чохь. Иштта гӀончий чӀогӀа дика нисъелла.